Bang, siapa yang kangen gue nyari spot mancing? Kebetulan banget nih gue dapet spot gacor. Ikannya segede-gede ilir. Buat lu yang penasaran ini di mana, lu tonton aja video gue sampai habis. Kita longoknya. Kali ini gue mau berangkuy ngelongok spot mancing sama si Tio. Gue yakin lu pasti pada kangen kan sama info spot. Sekarang mah jarang orangan gue nyarinya susah. Ini gue dapet info di daerah Harapan Indah, Bekasi. Lu tinggal ngedutrun doang, no lempeng masuk ke daerah HI. Udah lu ikutin jalan ini terus. Ikutin jalan pokoknya sampai bosan. Nanti di depan itu banyak banget perempatan, lu pokoknya jangan belok. Kalau kata gue lempeng, udah lempeng aja. Dan gak pakai lama langsung ada danaunya di sebelah kiri jalan. Ini namanya Danau L. Lihat apa tuh? Bentuknya L. Danau ini tuh sebelum Danau Transera yang di belakang. Sebelum kita ngelongok, gue lapar banget nih, gue Indo dulu. Nah, di sini tuh ada si Babe no lagi ngeliatin pelampungnya, baik. Si Babe udah dapet tuh gede juga. Pas gue geser ke samping ternyata ada abang kita lagi nekuk joran. Lo gini kan ikannya sampai segede gabang. Pas gue tanya mancingnya pakai katembat. Coba lihat ikan segede gini tuh di Danau L di HI. Lihat danaunya. Buat yang mau mabar bareng lu tinggal komen aja di bawah, oke?